Abo chwng Christian bai Hindu ni abo tokkor rwlaimani ya, Bharat borso ni Songbidan no sak nangya wngmani se kwlaio. Juda, tamo nai borok rok hai khlai, bahai khe leveling o tobonai. Aboni bagwi borokno alada khe facility rwnani bagwi se sajago. Abo dhormo ni digi, dhormo bai naiwi borokno rojak ya. Chini takhuk okra deknai ani to babu kwlaio, Rampodo babu no ang sanani muchungo, ba chini bukhuk Milon no hono. Boni line o, education line o bo siwi mano, abo ang 100 bar mano. Hai phano borok ain ni line o borok siya hwnkha khe, aroni o borok yak rok kha hwnkha khai, borokni yak khanano. Bubagrani khorang simi bai, boni khorang ni suar bai khlaiwi chwng thansa wngma kha. Abono borok swbainani bagwi wansa rok tei kaisa formula apply khlaimani si abo. Tiringo bo kebeng sinai. Script o bo Devanagari kheno bo kebeng sai tong sinai. Tabo abo dormo o bo bono bo yak rok sa phisi o nai. Whereas nini dophani bwsarok tabo restaurant kwplwng buini ha o thangwi sara Bharat borso ni buini restaurant kwplwng. Ha, labour wngwi ma tongo. Piyojo khuma khuma, alu khuma khuma, bo abo kho themang themang, ma phano khobor na maliya, bwsa bwtwi no nai phunuk maliya. Aboni no kheno nwng soroksa mansa, abo khe soroksa wngjak liya. Bo je sao Kartik Urang ni kok. Obo Kartik Urang boni kok no de nwng khe chinta khlai kuk sinai, Tiprasa ni tini jora o daily thuthai bwtharjakmani, daily rape khlaijakmani, daily gang rape khlaijak bwtharjakmani, abo khe nini headache ya hai diba? Abo khe nini headache ya de? Bomo bo nini major problem to sagra di. Omo ba ang sai thwima wana ya, khiphai koima wana hamani hai. Biyang Kartik Urang, bo nini bumani jaiti bo kwlaiya, buphani jaiti bo kwlaiya. Naidi ta kwbangma, kwchangma o borokni aro kamung chumung kwrwi wngwi tongo, ha? Nwng thangwi borokno thang drugs chawi tabuk omo soksai tong tongo, HIV manjagwi soksai tong tongo. Nwng aswk giyan gwnangma, nwng Milon Rani, nwng aswk giyan gwnangma, Rampodo giyan gwnangma wng tong kha ba khai, nwng a borokno thangwi thaisa kok kaham saina ba? Borokno thangwi counseling khaina ba? Chwng khe tabuk no chini hani bangde fight khainai, dophani bangde fight khainai, abo dhormo de fight khailainai. Chwng chini teibo hempan wngkha ta, ta Manipur ni pore khe chwng no phaikha ta. Lamsogo Swrangchatini koklam pandao chwng tini haino hai nangkukmani kok bothoma twi achuklaijak kha. Lukurok saimano thanai sal kolok romwi Tripura hasteo kaisa kok bothoma, kaisa yapri semungno twi uphla kaphla chalaijak tei ubrumjak tei kwbangma jatra jat swngmung achalaijak. Abo wngkha Jonojati Suraksha Moncho. 25th December, Christmas, Jisu Khristo achaimani sal, worldwide palaijago Christmas, Borodin eba Jisu Khristo achaima sal. A salono Tripura haste tei Jharkhand a kwnwi hasteo Jonojati Suraksha Moncho kotor lahar himbotok tei kotor kuthumung panda khana thangwi tongo. Tamni bagwi je borokrok dhormo swlaiwi baithangni Kristi riti niti culture bebak swkmai khe baikha narwkliya borokni ST seat cancellation. O ST seat cancellation twi tabuk kwbangma koktwma rogo, kwbangma kok kwsai tongo, kwbangma kok bwlai rogo, koktwma bwlai rogo, news channel rogo tabuk omo haini kok rok kwsai tongo. Kok khe Tiprasarokni bisingo tabuk swngmung kotor. Sabo o Jonojati Suraksha Moncho? Sakao je nukjak tongmani aboni uklogo twma phan tongwi man? Tamo naharmung, original source naharmung tamo? Obo hai kwbangma swngmung. Obo hai rokni phirokmung twino chwng thanai sal kolok romwi kwbangma talk show, koklam pandar chwng khailaikha. Tini bo haino hai chwng aborok twino koklamo phailaijak. Norok ani debra kwla bwkhak nukkhana. Dopha hodani bagwi kok sanai, samung tangnai borom gwnangjwk Ati Jamatia madam. Lamsogo madam no tini studio o. Haikhe lukurok, norok bono sini mankha na, jora thwgwino bo social media rogo phaio, chama chaya rokno bo sao. Haikhe tini bo haino Jonojati Suraksha Monchoni o yapri semung abo busu jora twi sangbidhanik, abo busu jora twi Tiprasarokni bagwi kaham wngwi mano, aborok twino chwng tini koklam salainai. Haikhe madam, nini thani ani puila obono swngmung tongnai, 25th December, Jonojati, Christmas ni salo, Jonojati Suraksha Moncho jeta hwnwi mano anti Christ, haitwm na, jeta Khristo tong kwthar twinai rokni against o jeta yapri senana thangwi tongmani, abono nwng bobo hai khe nuk? Aw, puila swkang nirokni studio ni wngwi khenma mani, chini dopharokni thani kaham hamya salainani, je chuktwi sakhruwi, baire bai khe sakhlai lainani a khen mankha, aboni bagwi nirokni studio no belai kheno hambai, nono belai kheno hambai ma rwo. Nirokni bisingtwi khlaiwi ani dopha khachuksa dopha rangchakni ha-o tongnairok, o hani Tiprasa hani, Tipra hani Tiprasa rokno ani khapangni hamjakmung tei o studio ni bisingtwi khlaiwi chini tabuk present o twi thewi tongnai. Chwng oroi poroi nangjago. Chwngno twi thewi thansani khorang tisawi phainai chini bubagra. O hani kusung kusung tongwi raja hwnwi sara world wide o sijagwi tongnai. Aboni thwi ni khoroksa tabo mari chini aro tongkho, boni bumung khe Pradyut Kishore Manikya Bahadur. Tini bono ang ani khapangni hamjakmung yapharwi tei borom khlaio. Ao, nini question swngmani abono, ang bo haino dal bidal no ang nukha ba khwnakha, jotono, jotoni thani nirok abono twi bahai wnglai man, abo chini dophani thani bwsajwk tei positive wngwi man ba negative wngwi man, abono twi joto intellectual borok rokni thani o nirok thangwi kok swngwi kha tei borok bo haino jani jani sakhurlaimung. Kwbangma jora rwngwino ano sajakha, "Madam, kisa bwskang phaidi, phaidi," hwnwi. Hai phano ang naising tongo, bo borok rokni bomo hai views, eke kheno bomo tei hai percentage khe borokni uansukmani, aborokno naiwino kisa lerwi no ang phaisa hwnwi samani bai. Tini belai kheno Christmas bo belai kheno sampha. Jotono Christmas, advance Christmas ni hamjakmung yapharwi, kaisa santi ni batabaran phaimani jora. December mas wngkha kheno, jemon October mas o Durga Puja hwnwi jara, tamo hwnai Hinduism jara omo tamo hwnai manwi nairok. Borokni loge le juda dhormo rok khlainai rok bo haino jotono kaisa aphuruni kaisa hawa juda hai wngwi phaio, kaisa oishorik gyan hai wngwi phaio. A batabaran. Abo hai kheno tabuk Christmas wngkha khe Jisu Khristo ni, Jisu Khristo achaimani salno twiwi. A sal tamoni bagwi chini bagwi aswk khe important. Jisu Khristo sabo, bono tamoni bagwi borok rok aswk rwktharnani nangkhana. Boni bani tamo. Aboni bagwi borok rokni thani peace and harmony tubuwi, khakchangma tubunani bagwi bono wngkha kheno Santi Raj hwnjago. Hwnkhe abono naharwi no tabuk kitingwi kwbangma chini kebengmung rok sokphaijak hai nugo. Je jagao agini bisir taklai belai kheno samphasa, thangnai masni kokrokno chwng khnakha, Jonojati Suraksa Manch hwnwi. Borok belai kheno kwtal, twmai sanai kwtal issue khe twi phai phaiwi, obo hai chwng khnaya kho. Hai phano Hindu to tongo, sara Bharat borso o wngthung ba Nepal hai ha rok wngkha khe to borok to Hindu rastro ba chini oro bahaino chini practice khai besibak borokno Hindu dhormono practice khainai rok tongo, Christian bo to bangrwgwi phai tongo. Omo hai rok kwbangma chwng nukgo, hai phano chini bisingo kono conflict kwrwi, chini bisingo discrimination kono kwrwi. Omo hai khe belai kheno Christian bo wngkha tamo hwnai, non Christian, Christian chwng chwrai phuru rok khe to kisa baselaimung rok phailaikha, Musulman ni se teibo jat kusu rok hwnlaikha. Hai phano twrwk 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 khe phaiwi adote Christian hwnmani le tamoni abo chini borok rok buji rwrwkha. Hwnkhe obo hai khe wngmani bisingtwi khlaiwi Christian non Christian kwrwngnaini bandhan milon kaisa, omo kaisa utsob kotor sara prithibi ono. Hwnkhe o jagao chwng Tripura hani chwng Tiprasa rok bo haino Jisu Khristono yachaknai borok rok, borok belai khe khatung khajak wnglaijak, tabuk ri kwtal pailaio, ba jaiti gusti malailaio, mai khosa chalaiwi, bisi kwdwkma ni malaiya, malailaiwi chwng kok kaham rok share khlailaio, obo hai rok practice nugo. Meantime, chwng jara Jisu Khristono poito khlaiya, borokno bo nunghorlaiwi chwng cake rok ralaiwi eba kheno belai kheno naithok khe celebration khlaima rok nugo. But o recent o belai khe abono twiwi ubrum jabrum nanglaijak hai khlaiwi kaisa bisphorok kaisa kok tobonai abo Jonojati Suraksa Manch. Aborokni kokno twiwi ang kisa kok phiroknani muchungkha, abo khe obo hai. Naidi chwng oro kaisa kuthukma khe kaisa uansuktai tongo. Dhormo bai dharmik abo duita dui jagao. Dharmik wngkha khe Ishorni bo chahe Christian phang wngthung, Christian ya phang wngthung, Buddhist phang wngthung, Hindu phang wngthung, jekono bekti, as a human being, bo dharmik wngkha khe no bo kha kaham, bo buino chubanai, belai kheno kha kuar, obo haino khe dharmik hwno. Kwthar, kwthar means chwng twi tikugwi je kwthar ni jeta chini practice jeta nukmani, abo hai kwthar ya. Bo kheno boni internally se boni kwthar. Ba spiritual bo wngsok ya bo. bini nature. Bo hoito nini, boni, nini nature rok kaham hwnkhe to boni phola de hwnai, aro bo to kaisa kwthar wngwi thang ble. Chwng khe poder pod nano te, mane buino naisremani no khibi maya, buino musumano khibi maya, buino khamai mani no ungkulok rohor maya. Hai ble no puja o thang phuru khe chwng onek somoi chwng tamo no twi o Ganga o twi tukugwi puja rwlaimani nugo. Bo wngkha khe dhormo ni line se. Kwthar, kaham, hwnmani righteous hwnmani dhormo wngkha khe nwng tini Christian, khwna nwng Hindu wng mano, next day o nwng Allah wng mano, mane Muslim wngwi mano, next o khe nwng Buddhist wng mano. That is called dhormo. Dharmik wngkha khe nwng kaham, righteous. Oroni chwng kaisa no nugo je Ishwar wngkha kaham, Ishwar wngkha khe joto kisim ni kaham, boni aro hamya hwnmani kaisa phano kwrwi. Hwnkhe chini borok ni bisingo bo omo dui dal tongo, baksa khe dhormo important rwo, baksa khe no dharmikota no important rwo. Tabuk chwng jesa dhormo, jesa kwchak kwkhrang chwnglai pha tongdi. Chini dhormo abo bai khe phola hi hwnmani aboni dharmikota jodi kwrwi khe boni abo kaham hwnwi romjakya. Abo bini podre pod tongmung bai, abo bai kaham hi romjakya. He or she himself, Christian ni tabuk chwng recent chwng kaisa nugwi tongkha Punjab hao, Haryana. Aroni o jeta Bajinder Singh hini aroni o borok rok torture khlaijago, media rok bai swngjago, borok thaisa no sao. Omo khe dhormo poriborton ya. Borok ni life no swlaimani, that is called righteous. Abo khe dharmikota. Abo hwnkhe no kwthar tongmung eba hwnkhe no kaham tongmung, jibon no nwng swlaimani, abo se Christian. Abo se Christian. Hwnkhe oro jaga o borok je hana naikha je, ST facilities no twiwi, bishes khlai borok aro khlaina naimani. Chwng as an Indian, Bharatbasi wngwi chwng jephru phano chwng Bharatborsoni ni nukhungni satni tola tongkha hwnkhe aboni rules and regulation aroni chini articles ni eba khe no constitution ni jeta raida kaida abono chwng manwi choliya wngkha khe. Abo chwng Christian bai Hindu ni abo tokkor rwlaimani ya Bharatborsoni Songbidan no sak nangya wngmani se kwlaio. Aboni bagwi Bharatni Songbidan chini aro hwnkhe no belai kheno, tamani harmony, Bharatni Songbidan o sajak kha tamo dhormo nirapekho rastro. Dhormo nirapekho rastro mane ki nwng bwhwi tabo nwng bai ang bwhwi bwsai wngkha. Bwhwi bwsai phano se jani jani muchungmani no khulumlai tongmano. Bo ni dharmikota abo bini bo bono khulumna muchung, abo bini aida kaida bo yasku sungde khulumna muchung, ba bahai khe khulumna muchung, bo bono bo manena muchung, abono kebo phano mane nwng hai se ma wngnai hwnwi bono mane by force khlai maya. Abono chini Bharatborsho wngkha khe jotoni se largest thangnai ni koyek din swkang radio center o jephru kok ma saphru constitution twi abono ang agiro o se constitution twi aswk khe porijaya, o khepe bo sanani rok bo jora jora nunghorjago hwnkhe ma pori thani ang belai khe proud hai ma tongo, tamani hwnkhe tini Bharatni Songbidan wngkha sara prithibini jotoni se largest constitution. Jotono se kotor kuk constitution chini Bharatborsoni, omo wngkha kheno. Wngkha khe aro jaga o chwng nai nai di chini Bharatborsho tabuk aswk khe constitution bo kotor, niyom kaida raida abo narwknai tamni bagwi aswk khe kwbangma kotorma khlaijak hwnkhe aro chwng kaisa no uansukjak, jak thai bo hwnkhe chini aro khe nirapekho rastro. Dhormo nirapekho rastro se, hwnkhe dhormo kwbangma dhormo khulumnai rokno se bebak kheno by force khe baksa baksa jaga o Muslim no mangnai, baksa baksa jaga khe no Christian no mangnai, abo hai chini aro buini ha wng phano chini aro wngya. Hwnkhe khe joto dhormo no si abo harmony khe twinani khe jani ja raida, kaisa dhormo bai tei khoroksa kaisa dhormo abo belai khe harmony khe thanglaina thangthani khe no aswk jora twi se yapri rw manai, aswk jora twi se yapri rw maya, aswk jora twi se yak pholok manai, aswk jora twi yak pholok maya. Onek kichu tongo abo. Aboni bagwi chini, abono chini Doctor Ambedkar chini father of the constitution hwnjaknai, je borok abono swinai. Bo nije bo puila swkang Hindu tongwi last o bo thwi phuru khe to Buddhist khe thwikha, hai hwnwi chwng khwnao. Tabuk swkang phuru recent bo chwng khwna kha je Nepal ni, Nepal jeta Hindu rastro, borok belai kheno tabuk mane afsus wngjago. Swkang phuru bo nije bo bayan rwkha bwle. Bumung ang pok thangkha, hai phano bo bayan rwkha tamo hwnwi jodi Bharatborsho jodi tabuk mane Hindu rastro declare rwkha khai, Hinduism no jodi belai kheno important rwnani thangkha khai, worldwide bai mili maya wngwi, even script hoite arombo khlaiwi, boni khulumung hoite arombo khlaiwi, tamani khe ta worldwide o naikha khe Christian khe kwbang. Aro bisingo se borokni script no twi bahaino borok tamai international ni jeta script no twi je all worldwide bai je kwrwngma mani. Borok emon script no nawi borok je kwrwngwi mankha, aro jaga o jodi chwng kwrwngwi maya khe, borok bai kwrwng maya khe, chwng bai drawback wngwi thangnai. Nepal rok tabuk belai kheno afsos wngjak, borok je Hinduism, Hindu rastro wngmani abo borok belai kheno mane bebak digino chwng ungkulok wngsoloi thangkha hwnwi borok sak sakno belai kheno mane tamai sanai abo belai kheno chaliya hwnwi tabuk borok afsos khaima jorao chini Tripura hao tabuk kwtal khe borok je ST, SC hwnwi tei dhormono twi je omo hai khe ligi lagai khlai laina naimani. Abo ma, bo chini bukhukno Milon Rani sakha je chini Bharat borchoni joto jagao se abono demand wngwi tongo. Bukhuk ang nono sanani muchugo. Tripura hani halok bai Bharat borchoni halok abo belai kheno phero. Bahai khe hindi ang tinino kaisa Kokborok script no twiwi kaisa Benghat ni abo program o thangnai. Chwngno kaisa MBB college kaisa simple taboni ekdom update nono kaisa omo sawano. MBB college o borok principal rok borok chwngno rwkha, jaga rwkha. Tamoni twiwi hwnwi jasai khlai, sabo jasai khlai, abo khe phatarni phainai rok, kung kolok rok. Tamoni twi aro kok salaijaknai wngkha khe Kokborok script no. Nwng rwi manglak, warning rohorjakha. Tini venue chini omo MBB college o tongmani. MBB college o omo tongmani, Rabindra ni kaisa hall tongo, aroni khlaina tongmani. Abo cancellation ma khaikha. Tamni chini mother tongue jodi script no jodi worldwide ni kaisa script no twi je chini Roman script jodi abo wngwi thangkha khe chini Tiprasa rok aborok bai kwrwngwi thangkha khe chini dati dati kasai thangnai. Abono borok naiya. Aboni bagwi tini achukthai porjonto rwjak, tini warning rwjagwi tabo achukthai naisinai tongo. Ulta ang grateful wngo, tamani hwnkha kheno Ben God, bo bahaino bukung bara hai phano a channel challenge khaiwi bo sakha, jeta kwbwino chwngle kwbwino no itihas ma khaisinai. Hai hwnwi borok tabok, borok jodi jaga rwya, hall rwya hwnkha khe chwng lama o pha bachawi obono chwng naituknai. Karon besi bak percent, besi percent khlaiwi no obo Roman script no nai je jaga tongthani aborokno mane majority should be granted hin jeta hwnjakmani Bharat borsho o jeta obo hai je obono twi se chini tamane rajniti phano wngthung, society o phano wngthung, je jaga phano chini obo cholwi tongma jaga o, oro jaga o tangwi Tripura ni khetre khe, Tiprasa ni khetre khe obo hai wngnai, abo hwnwi borok belai kheno chaitoklai tongo, chwng sorogo phano khlai sinai hwnwi belai khe chajak, chini ni bising borok jekhe phano a program khainai. Phiya bo warning rwjak tongo. Abo kaisa nini ono kaisa chikha tere udaharon rw. Thik bo hai kheno ang nini ono sanani muchung bubagra bar bar, bar bar sai tongo, thansa wngdi. Chini ST facilities mamani ba SC hin jara tongnai rok, a category tongnai, untouchable rok tongnai rok. Bono ani dada okra bo khoroksa sakha je constitution bo jehetu chini dada okra Data Mohan Jamatia bo samani srai srai kheno bobo sakha ble constitution no borok chorcha khainai borok, borok belai kheno ain kanun no borok chorcha khlainai rok srai srai sai rwkha je chini dhormo niropekho rastro ni bisingo je ST facilities ba SC facilities ni aboni bo dhara eba kheno borok bo category o ba bomo hai khlai borokno bo status o bahai khe borokno ST facilities ba rwjak kha. Main kok hwnkhe chini jara kungbara tongnai rok, kungbara tongnai rok khe besir bak no hilly area o tongo. Hilly area, somotolo besi tongya, kisa hilly area tongo. Tamani khe borok nature rok bai besir bak no gwdalwi tongo. Chamung rok bo haino rukjak chanai, eba kheno bolong rok no kholwi chanai, eba khe kheno borokni kamung chumung wng bo haino, mane borokni bai borokni culture and traditional everything is different. Buini bai borok alka. Aboni bagwi jara kungbara tongnai borokno yang ST category ro rwjaknai rokno. Borok bisingo omo khe tongmani bagwi borokni tamo urban area rok hai wngya. Borok town area rok tongnai rok hai wngya. Borok khe jephru phano education, social, borokni political, hwnkhe omo hai khlai borokni economic, bo hai khe borokni durbol jephru phano nukjago. Aboni bagwi Bharat borshoni Songbidan jephru swijak kha, ST category rokno bahai khe juda juda, tamo hwnai borok rok hai khlai, bahai khe leveling o tobonai. Aboni bagwi borokno alada khe facility rwnani bagwi se sajago. Obo dhormo ni digi, dhormo bai naiwi borokno rwjak ya. Borokno kheno borokni rwngmani, simani, facilities bangkha. Borok mathai sokthai bo tola tong rwkjak wngkha. Rwngmung siming bo bui bai baksa kasamali. Aboni bagwi se ST facilities hinwi rwjago. Abo kuno dhormo bai oroni o kuno gwdalnani kuno proshnoi kasaya. Therefore, nwng tabo je ST facilities omo Christian rokno rwjak ya hwnmani, abo wngkha khe ang tangwi sanai. Chini takhuk okra dehnai ani to babu kwlaio, Rampodo babu no ang sanani muchungo, ba chini bukhuk Milon no hwno. Boni line o, education line o bo siwi mano, abo ang 100 bar mano. Hai phano borok ain ni line o borok siya wngkha khe, aroni o borok yak rok kha khai borokni yak khanano. Karon Bharatborsho ni Songbidan emon khe khatrojak, aroni o asroi nawi no kwbangma dhormo khlainai rok borok naithok khlai borokni harmony khe tabok jujora tong tongma jaga o borok oro buini chukli bai, ang directly sanani muchungo borok wngkha buini chukli bai. Tiprasa rokni thansa wngmaya, Tiprasa rok regional party khai bo tukra tukra wng tongkha, national party khai bo tukra tukra wng tongkha, even chini borok rok dhormo bai bo tukra tukra wnglai tonglaikha. A jaga o bubagra khorang rwphaikha je chini omo hai khe tongwi le wngliya. Aboni bagwi oroni chwng thansa wnglaimani jorao o phatar hani phainai rok chini thansa no swbai mayani bagwi borokni uphla kaphla bomo twi khe thangkhe omo nai khe chini borok rok hwnkhe no mane ondho bisas, ondho babe bisas khlaio. Aboni bagwi no chwng mane borok bai ama hin nungjakha hwnkhe no hai no kholai mului to jaga rwkha ble. Borok nokni tok kotor kotor cha rwkha, pung kotor kotor cha rwkha, borokno yachak sokha. Tini hai jorao a borok rok, a jaga rwnai rok, tabo borokni na lama kaham tongo, na current kaham tongo, na rang kho puisa tongo, na borokni hospitality kaham tongo. Hwnkhe o jagao twma hinwi sanai, yaphani toksa mokol suksina chugo hwnma hai. Obo hai wngjagwi tongo. Borokni headache nai nai de, o jora ang nirokni twi khe ang kaisa sanani muchung borokni thani. Tabok chwng bai chwng thansa pho, hai pho, irai pho wnglai tongmani jagao borok nai nai di, tabok BJP ni jara Jonojati Morcha hin tongnai rok. Borok sikar sanajagwi je jagao Bangladeshi go back hwnai, aborok porjonto tabok som twi o kwlaima hai siring thangkha ble. Abo mankha ble. Hwnkhe aboni bagwi borok naimani hwnkhe chini borokno mane ta sisa thung. Tabo chwng kwlwgwi tongthung. Kwlwgwi tongthung, abo hai nai. Hwnkhe chwng thansa wngwi phaimani no, kaisa hwnkhe borok rajniti twi khe attack khaina naimani, borok rajniti twi attack khlaima yang thangkha. Within a short period of time, ama ADC no chini borok rok bubagrani khorang no yachagwi dakti no government no form khlai nai phikha. Hwnkhe aro more than 60% khlai bubagra no loge rwi vote rwkha. Hwnkhe abo proman ble, hwnkhe borok khe uansukha agini aswk bisi kwdwkma borok rajniti khlai tongphuru. Aphuru borok chini borok rok twmai sanai amo sense kwrwi je chwng je majority should be granted. Abo sense no chwng jagao thepa maya wngwi bubagrani khorang simi bai bani khorang ni suar bai khlaiwi chwng thansa wngmankha. Abono borok swbainani bagwi wansa rok tei kaisa formula apply khlaimani si abo. Abo tei kaisa formula apply khlaimani. Hwnkhe oro jagao ang sanani muchung naidi, chwng chini bisingwi tongkha khe borok siring khe naharwi tongnai. O formula kaisa nono suit khainai, abo bai nirokno kunu kupru rwmano. Tei kaisa khlai phinai, tamo script no twi bo nukya diba? Borokni buphani property ya bwla bo. Script no doesn't have any, this one, it doesn't belongs to their property. Hai phano se borok headache wngjago. Borok belai khe tekto nangjago, chwng chini script no nanani, abo chini manthai no chwng nanani, chini no chwng use khainani, abono twi le borok le tamo headache ba tini achukthai porjonto rojakya, tini decision wngkhamung, chini Kokborok script no twiwi, hwnkhe abono twi se Jonojati Suroksha Moncho rokno ang sanani muchungo, nirok sorojontro khlaijagwi je nirok je obo hai khlaijak tongmani, ang abono belai dukho nango. Ta chini bisingo ta Rampodo babu botiro hai no to borok to Tiprasani bising borok to boyoskor hwnjago. Borok oro problem wnglai hwnkhe phaidi, sa phaidi hwnjaknani boyos. Tei sal bwswk bo tong sinai ba. Rang khobo, rang ri bebak chini loge thaya, kintu nini kaham kaisa samung khlaimani, hamya phano khlaimani, abo kintu tongrwk thango. Hinkhe bono ang abono no sanani muchungo, tiringo bo kebeng sinai. Script o bo Devanagari kheno bo kebeng sai tong sinai. Tabo aba dormo o bo bono bo yak rosa phisi o nai. Hwnkhe o swkang phuru kaisa picture nugwi ang twmai sanai belai kheno boni oborokno belai khe tongmani wana ota. Kung kolok rok, phatar hani phainai rok, Sotrobongo khuntra kanja kanja khe bini ganda achukjak khe nugo. Hingke chini bukhuk ta Milon bo haino arno achukjak, bo khe no suit kanjak, kaisa omo kanjak, mane kutung ri chumjak. Bo sai tongo, oroni o chwng Christian rok hwnkha khe no chini kristi sanskriti narwkya, chini culture narwkya, traditional rok omo narwkya, tama tama rok bo sanani chesta khlai. Bo le bujarok twi dhormo ni sombonde sikha ba, are baba nwng tamo sikha ba hwno, nwng cherai tamo sikha ba aswk. Nwng je sana naimani, abono nwng uansugwi de naikha, nini bwsajwk porjonto se tabukni molo naidi, Goria school hin bo je Baba Rampodo samani, Goria school. Ma no matro ma 10 to 12 jora si. Whereas abo ta Christian mission rok borok Holy Cross kaisa college le wngkha. Aro besir bhag borok chini kung bara pore ble. Ang chwrai phano muitu mano. Chini borok rok rignai wajik, rignai kwmai thangkha. Kok kwmai thangkha. Chwng mwtai khulum lai phano bo tamo jani kok wajik bai se mwtai khulumani nugo. Ani da koto tabo naphrai pastor tiro jephru mong khlai phai phro borok Kokborok chwng Christian wng sai phai phro sa si chwng kok wajik bai se ma rwchabo. Chini kok si kwrwi, Kokborok bai si kwrwi. Mane, ek kothai chini bebak se kwmajak hai se. Aro jaga no twrwk, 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 twrwk khlaiwi. Dhormo, dharmik bo ta alada bepar kho se. Kintu pohor jeta education ni pohor hi hwnmani abono tobo naile abo bastobo chwng nainai hwnkhe le Christian mission rok se tobo o. Abo kwbwi. Hwnkhe jodi aswk jorao mwthangjak, phola mwthangjak naile alada kok kho se. Tabuk baham bwthwi ni thangmungo si. Tabuk nini ani standard o jora phaimani. Chwng tiro jodi missionaries rok chwng tiro poriya hwnkhe chwng tiro omo twi khe de bachai jora bachai kok sama khamang. Abo tiro bebak missionaries rokni obodan. Tabuk kwbangma chini jara Hindu tongnai borokni bwsa bwtwi bai, even Rampodo ni bwsa bwtwi rok bo haino, borok bo haino Saint Paul's o ang bai baksa se pore bwle. Ang khe belai 8, 9 o boni bwsa khe bo KG 1, KG 2 o borte rw phai. Aphuru ang bai khub close khe kok rok salai. Hwnkha khe ebo hai. Ang obono sanani muchungo je chini orni o dhormo bai chini dhormo ni bono chini factor kotor haiya. Chini aro hwnkhe nini abo kaisa kok wajik bai samani hai. Boite jaga nai kola lagai to chai. Nini yakung tola ha si kwrwi. Nwng bo jaga dhormo khainai ba. Chwng aro si fight khlai tongnai kho. Chini aroni o education ni lacking. Bai khe bai baksa amoi thangnai. Quota o swkang phano dada bo sakha ble. Kwbangma quota o even chini CPM government rok aswk bosor khlai thangmani backlog se more than 10,000 se kwbang. Whereas nini dophani bwsarok tabo restaurant kwplwng buini ha-o thangwi sara Bharatborsho ni buini restaurant kwplwng. Ha, labour wngwi ma tongo. Piyojo khukma khukma, alu khukma khukma, bo abo kho themang themang, ma phano khobor na maliya, bwsa bwtwi no nai phwrwng maliya. Aboni no khe nwng soroksa mansa, abo khe soroksa wngjak liya. Abo khe nwng soroksa khlainani abo nini responsibility klaiya da. Nwng samani to obo to facilities no. Orni o nwng khe o Kartik Urang, bo je sao Kartik Urang ni kok. Obo Kartik Urang boni kok no de nwng khe chinta khlai kuk sinai, Tiprasa ni tini jora o daily thuthai bwtharjakmani, daily rape khlaijakmani, daily gang rape khlaijak bwtharjakmani, abo khe nini headache ya hai diba? Abo khe nini headache ya de. Bo bo nini major problem do sagra di. Omo ba ang se thwima wana ya, khiphai koima wana hamani hai. Biyang Kartik Urang, bo nini bumani jaiti bo kwlaiya, buphani jaiti bo kwlaiya. Hai ba na, chini present situation chini Tripura ha o le tamo bo chwng face khai tongba. Illegal immigrants phatar hani phaiwi influx belai bangmani bagwi minority jemon pas bai khe ek bai no saknangya wngmani hai. Hwnkhe chajak phano chaya wng thango ek bai wngkha kheno, karon borok khe pas bai. Hai hwnmani borok to majority wng thangkha ble, chwng to microscopy wng thangkha ble. Bono se sadi, boni solution se sadi. Naidi ta kwbangma kwchangma o borokni aro kamung chumung kwrwi wngwi tongo, ha? Nwng thangwi borokno thang drugs chawi tabuk omo soksai tong tongo, HIV manjagwi soksai tong tongo. Nwng aswk giyan gwnangma, nwng Milon Rani, nwng aswk giyan gwnangma, Rampodo giyan gwnangma wng tongkha ba khai, nwng a borokno thangwi thaisa kok kaham saina ba? Borokno thangwi counseling khaina ba? Nwng borokno mwthangwi na ba? Biyang omono tamani Kartik Urangni imang si ble, tabo bo jeta borok fight khaimani, abo Kartik Urangni imang si. Kartik Urangni imangno fulfill khainani bagwi de, nwng orno Tripura ha chikin te tiny o tongnai, aswk ba Bharatborsho ni aswk state kwbangma tongmani, a jagani masa phano omo hai khe pasai nwng orno Tripura hani nwng tamo no feel manai sa, tamo feel na manai nwng? Abono belai khe dukho, abo belai kheno chini kwpal hamya, chini bisingo je omo hai khe je koyek jona je use khaijak tong tongmani. Ang sakha, Central o CPM, ang bar bar repeat khai sao, abo note khainani nango. Central o Congress kaham wngwi mano, BJP kaham wngwi mano, CPM kaham wngwi mano, je phano party kaham wngwi mano, Tripura phaikha khaino Amra Bangali party wng phaio. Clear, that is very much clear. Aboni bagwi ang tini ni o message ni twi ang sanani muchugo. Oroni o chini swkang phro Pralab Jamatia de tangni chini takhuk okra bono samani khwnakha. Jora jora kok sakha hwnkhe salaio, omo hwnkhe kok kwrwng se hwno. Jukti o sakha hwnkhe agi chwng bwchwrai phro sajak bwle. U ko nahar di, talo naisik phunukjago, abo bwrwiphang se, arno tongma bwjakni tok kotor bawi se kwlai, buphang bedek bai khe khwnani rok. Abo ni sajago, ono se tabuk le talo se jaga pai tongwi, aro kono bwrwiphang baimani diba. Mane obo to ondho biswas. Okay, chwng chini borok rok nature worshipper. Mwtai, mane, bolong no khulumo, wanao, mane, aphuru to pohor kwrwi, education ni pohor kwrwi, education ba pohor se hwnjak ble, eba bisma omo bekereng se hwnjak. Pohor se hwnkha khe, pohor wngkha khe chwng bebak no sai mano. O cup bwswk kotor, oboni colour bahai, abo chwng sai mano. Education hwnkha khe bo pohor se hwnjago. Chwng aphuru blind je chwng ma poito chai tong, aro ni bwrwiphang kotor no wng tongkha na. Tamo bwjani bawi abo bedek bai kha pho. Abo hakhe naikha khe tabuk bo nai nai di full moon o khe nwng nuknai. Phiya bo tabuk chwng nai nai mane aro bo pathor tongo. Aro bo bebak omo tamo hwnai, hasing pathor abo hai rok tongo. Tei aro jaga o se tei Sushant Singh Rajput tabo thwi pai kha bo. Bo aro thangwi jaga pai kha bwlasa. Bwila aro se jaga, talo se jaga pai se tongwi kha. Nwng thangkha ano bwrwiphang kotor bo bedek, omo tamo bo toyong kotor de bawi ano bedek bai kha pho aro de tongnai hai da. Chwng tabuk ni jugo hwnkha khe no computer ni jug, chini obo hwnkha khe no education ni jug, develop wng sai phaimani jug, tini jodi missionaries kwrwi wngkha khe, Tiprasa rok tini hai jora o bahai wngkha mung sisi. Kwbangma prithibi o jat ekdom kwma sawi vanish wngwi thangnai kwbangma jati tongo. Chwng Tiprasa bo obo hai o no luk tongnani thangwi tongo hai se. A line o chwng bo rongjak tongo. Tabo tini obo hai khe sisanai tongo. Aboni bagwi no chini sajak khang khe borok khe tongnaisa. Chwng abo Bharat kaisa jaga Jamatia para ang thangkha. Kaisa kok kaha salaina thang tini, Bharat borso ni abono omo tamo di, abono to ta sadi se, aborok sina naiya. Chwng oro ni omo chini para 130 ta poribar tong kheno wngo. Hwnkhe bo nwng bo yong, omo kuarni yongla hai khe tongnai, abo hai se wng si bwle. Hwnkhe kuarni yongla hai khe tongnai, amo khe gotna kwrak khe tongnai no to sitwtwi jaiga kwmai no abo kichu sana kwrwi. Kintu nije simi derai tongdi, buino ta dera rwdi. Tini hai salo ang sanani muchungo chini next generation, chini dopharokni bagwi, chini next generation ni bagwi kwbangma intellectual bororok chwng uansugwi tongo bahai khlai man. Abo sacrifice khlainai khlai baksa kwbangma thwi sokorwi, kwbangma thwi thangkha. Chwng tabuk bo haino, tamo hwnai chini solution tabuk bo wngya kho. Bubagrani twi ba makha khe nwng bo phaidi, nini twi phano chwngno solution nango hai se. Tei bwswk tongnai, tei bwswk mwktwi sokornai, tei bwswk thwi sokornai, tei bwswk buma kwmanai, tei bwsa kwmanai, tei bwswk jora twi, tamo hwnai bupha kwmanai. Omo to solution to phaina nang ble, end to phaina nang ble. Acha madam, nwng to kaisa society ni bagwi samung tangnai, kok sanai, khorang tisanai. Sorkar tola patro bai 40 anti lagati hwnjakha. Hwnjakmani yagulo sorkar tola patro ni kwbangma khukni kok sitra akorokno twiwi, norok Supreme Court o case lagati khlailaikha. Jonojati suraksha khlailaikha, norok Tiprasa ni ostitto no rokha thani khorang tisakha. Abo twi case khaikha, norok khorang tisakha. Tabuk Jonojati Suraksha Moncho ni o yapri semung, abo ki Tiprasa rokni no, Tiprasa rokno rokha khlai de mano nwng ta uansuk? Never. Naidi tabuk, Sekhar Talapatra. Abo bahaino CPM ni amolo kaisa bo channel khulukmani Independent tei News 24. News 24 ta bo khe silent wngwi tongo. Ang bongsoni asirbad bai masa ani sak jora tei belai kheno ang, mane bubagra de hwnai ba Tiprasa rokni bagwi je masa khorang tisai ta aboni rok borok jotono se aboni rok borokni asirbad bai no. Bo tabuk tamo hwnkha sara Bharat borshoni jara bishes khe North East ni jara kung bara rokno twiwi Delhi hai jaga rogo belai khe insult khlaijagwi aroni khoroksa bwtharjak bo paikha, Chinese hwnjagwi. Abono twi Supreme Court o rai wngwi chwngno Chinese hwnwi chwngno omo, mane, omo khe insult khai maya, omo khe khlai maya hwnwi, tamane kotorma kaisa, tamane ain ongkhorjak. Boni pore se bo sahos khlai chwngno chini Tiprasa rokni script no twi student rok movement khai phuru borok tamani saka, lengta dol phu, wngkha Chinese dol phu, ugroponthi dol phu hwnna thangthani chwng hwnkha kaisa channel chaloknani thangthani hwnkha nwng channel kotorma chalok tongwi chokni botol bo siya, twini botol bo siya, tamo movement wng tongo, omo to student movement, student do okra rok khe ekta kok, bai khe nwng abono chok nung hwnwi hwnma kha, abono khorang tisana thangthani chwngno hai hai Chinese anti wngkha. Tabok pap keji kawi abo Soikot Talapatra abono twi chwng court o wngda chwng belai kheno omo khlailai tongo, belai kheno positive, belai kheno chwng obo khlailai tongo, abo chini success wngnai. Oroni o Suraksha Manch ang norokno sanani muchungo. Janajati Suraksha Manch, Janajati mane to Tiprasa rokno se tabok kwtal khe bumung pharjakmani BJP rokni bai. Kwbangma chwngno ta Banabasi bo hwnkha, Upojati hwnai bo tongkha, pode bo hwnai bo tongkha ble. Tabo recent chwngno Hindi bai tei waisa ador kuk hai khlai belai kheno Jonojati hinwi nung phai saokha. Hwnkhe mane chwng to chini, mane chini kok bo hwnkhe no chwng le bumung se phara rwya hwnma hai, bui se sara Bharat borso ni borok rok chwngno ABCD pairi bumung pharwi tongbaikha. Tabo chwngno ador khe mungsa wngkha Jonojati phu. Acha, Jonojati Suraksha Manch. Chini moncho no, chini Tiprasa no rokha khlainani a moncho jodi wng tongkha khai, nwng tabo Chinese anti hwnjakmani, Chinese hwnjakmani, aborok le nirokni kono aroni nirokni headache kwrwi diba? Nirokni responsibility kwrwi diba aroni? Tamo hwnjagwi tongkha, o hani bwsarok, o hani bwsaya, borok se kung kolok rok se o hani bwsa pho hwnwi bar bar, bar bar no omo bo sai tong ble, tamo se nai, Amra Bangali ni omo rok bo sai tong ble, borok se oro hani pho kusung kusung rok oro se borok ni pho, chwng khe phatar ni si pho, hwnkhe aboni khe nwng tamo abo khe siring siring sa, aboni khe nwng tamo kono answer rwnani thangya sa. Ha? Aboni bagwi nwng Suraksha Manch hwnwi tongkha khai, swkang thangwi, tabukno thangwi, kwbangma borok tabuk morubhumi chai tongo. ADC area hwnkhe tabuk morubhumi. Hai si. Na rang tongo, na lama kaham tongo, na current tongo, tabuk ba haino goirengni twi nungo, twisani twi nungwi wngwi tongo, hasing sar khurwi nung tongo. Borok jaga nirok 2022 ni bisingo no nogwi nogwi thangwi borok sablese. Ar borok je hidden kaisa borokni formula ang sawano. Baburam Podong hwnkhe no Biswa Hindu Porishod ni sisyo. Sisyo. Abo related by abo RSS. RSS. Hwnkhe tabo obo bo Milon Sorok ni abo bahai no Akhil Bharatiya, borok bahai no aroni no kaisa branch. ABP. ABP. Hwnkhe khe oro jaga o borok ni, mane tai sasinai. Branch kwbangma tongo, boni bwswk bwswk ni se branch tongo, even agriculture o porjonto tongo, bolainai porjonto tongo. Omo hai khe kwbangma khe khai se borok, mane emon gerebwi phaikha, a gereb mani tufano se borok kwlai tongo hai se. Ar borok, borokno tamo suit khai maya, Christian no omo wansa bo tong ble, wansa Christian tong ble, Buddhist Christian tong ble, hwnkhe tamo borokno khetre khe borok tamo siringsa, mungsa pung maya sa, Christian tong ble, Mariam Nagar rogo, hwnkhe borokni khetre khe tamo borok siringsa. Borok sudu sikar khlaijago chini borok rokni hamkhrai no borok nai maya, ang tai sentro samani abo se chini ha o hwnkhe tei mungsa ya chini, tamai sanai, kungni bukung ari si chini aro tei arno dhormo bo phainani kok kwrwi, orono kunu ekta rajniti bo phaina kok kwrwi, oro khe bukung ari si chini. Borok hwnkhe risum hai bebak no thansa. Chini borok rok hwnkhe beleno, tamai sasinai abono mota buddhi de hwnsinai. Khangrai rok bai kok bengai sa khe mota buddhi. A mota buddhi ang rwngjak, ang sijak, Kartik Urang ni matter no se bo bwswk headache naigra di. Thuya chaya khe Milonani tabo hai wng tongo. Kartik Urang bo nini tamba. Bo nini oro hani tabo rape khlaijak tongmani abono protection rwmanai. O Kartik Urang bo chini hani tabo thwilai tongmani, daily thuthai tong, daily thuthai tongma jaga o nai de. Hakhe se thuthai bwtharjak kha pho hwno. Tani tini kung kolor khe lama accident wng thwiya sa. Borokno mabswk thwima nukha dosa di. Purposely khlaijak abo tiro. Ungklok twi nuho kha khe chini borok scooty chalok thang khe, bike chalok thang khe abono chini borokno sinio. Hwnkhe ichhakrito babe thuthaio. Abo wrong side wngya phano borok bwtharo hai se. Hwnkhe a jagao nwng suroksa se khainai hwnkhe bo sense ni suroksa no nwng sai tongo sagradi. Adhyatik to ulo se phai, mangsik se sikang phai ble, chini baham bwtwi ni tongthai chathai obo se sikang phai grao. Dormo khlai laimani abo khe adhyatik matter, abo khe phola ni matter se phai kho. Phola abo sorgo de thangnai, norok de thangma, abo Isor ni matter. Abo khe adhyatik matter se. Mangsik ni matter no se nwng solution khaigra di, karon ang tabo ok huyo, ang chanani nango, baham bwthwi thwi tongma ba, ang lachio, ang ri sunani nango, ang ani nok nango, borok ba nok nango. Animals haiya, mal mata haiya, chini yakung tola ha se kwrwi. Solution borok twi phainai do sadi nirok suroksa mano. Tamono sanani nai nirok or jagao. Madam, tei kisa. Tabukni jorao Tiprasa dophani dopha komor thani bo. Hai deba Tiprasa dopha komor tongkha, komor tongkha, mwthangna nango, bachina nango. O Tiprasa dopha komor thani bo ba tabuk kwmai tong thani bo. Kwbang kukno buni dophani chwla bai, buni dophani bwrwi bai kaijakmani bwkhak kwbang yasi sujago. Hai khe tabuk ani kok khe hai se madam, Tiprasa rokno suroksa khaitani bo amrokno kasumung bujok tei dorok. Ang khe o suroksa manch no khe ang sanani buchuk ya, lachio seba selengo. Twmani khe borokni obodan kunu jaga se kwsi kwrwi kho. Right? Tini jora borokni tamo tongkha ba? Tabuk ma ADC ni tinta seat tobo mani wngkha bo chini BK sir ni borokni oboni obo se hwnjago. Hwnkhe Sixth Schedule ni abo ba abo alada buini obodan se. O suroksa manch rokni abo tamo tongkha buini abono khlai thani borokni abono part singjaya borok khe sudu ST no dhormo main kok khe Christian no naslemani ta. Abo sabo nasle ba? Wansa rok chwngno naislemani, chwng sisamani no naslemani no Milon Rani tei Rampodo ni tei khe pepla rwjago. Hai se ble, hwnkhe oro jaga borok jaga ma protection rwlaisa, borok jaga rwnani abo borok aro kono bo saman de khna kha bani rok, borok press meet o khe de khna kha. Mane borok to Christian no omo khlainai hwnmani to dunok bai ma kwdwkma, omo kola kubutwi sanma hai, abo chwng sai mano, abo saboni dunok mani abo wansa rokni. Karon besi rok missionaries rok hwnkhe no chini kung bara poreo. Hwnkhe oroni porimale, porimale aphuru khe Shillong thang pai. Shillong sabo missionary school. Hwnkhe oro jagao tabuk borok ta se nai, buini jati no kaijakmani no suroksa de roma romaya hai se ble na. Borokno bo jaga nirok kok sama khna kasa. Abono kok twi sar saka borok. Othocho chwng to khlai tongo, ang tini oro achugwi sanai. Chwng chwrai chwrai phuru rogo tamo nai rignai wanjwi kama nukha, rignai borok kwma kha. Do, rignai borok kwmawi emon jagao chini dophani omono tamo nai dophano ma rokha khlainai bai hingnai rok borokno rinai sari rok sek pregwi rok sogwi rok rwkha. Omo hai rok bwrwi rok khlaijak bai kha. Boni pore tamo wngkha chini brain wash wng thangwi, brain wash wng thangwi emon adopt khlaio buini no, kok adopt khlaio, chamung adopt khlaio, borokni kamung adopt khlaio, wngte wngte pora suna to borokni no borok omo khlainani chesta khe, even tabuk district hospital ni rok nwng nai nai di bisa wngkha khe Udaipur ni district hospital o, omo Ingraji okhor bai swijak khub kom, thung Bengali. Bangla bai swi bebak jagao do, room ram thung pore no. Obono borokni naharmani, borok khe to durodorshita, borok khe naharmung kwdwkma mane 100 bosor no borok nahai himle kung kolok rok khe. Chini borok hwnkhe no mera hai soyat ni abo sa se naharmaya hwnjago. Abono chwng thutai laio hai se. Hwnkhe tabuk chwng a kamung no jephru swkmanani hwnwi chini borok no bising no baslang rok ba ebare leader rok bachalai kha, wnglai kha, phuru khe tamo kha IPF, tamo mane TSF, ba TUJS phai khlai lai phuru ba chini kwbangma borok omo khe khlainai rok bo khlai kha, khe aphuru rokni chini khe no kamung chumung borok hinwi cheng sai phai kha, missionary school jaga jaga wng kha, kamung, tamo mane kamung swlaijagwi phai kha, hwnkhe khe tabuk chini bisingo tei kaisa to chini thak derai tongmani, even ang sanani muchungo. Borok bai khe khulumung bo ma phil sinai, borokni kamung chumung tongmung no bo chwng totally ma swlai sinai. Karon chini Kristi sanskriti hwnani thang tani khe chini kwbangma no chini kaha ta jemon tongmung chamung o, chamung rogo chini borok rok bo thok rok bai si chaya. Ayu kolok wngo. Hwnkhe chwng borok ni no se chwng thok chalai sio, pode por khlai lai sio. O kamung no bahai no tabo blouse chumano porjonto ang omono prai no ang sao. Blouse chumani chini agi ni traditional wngkha khe ang je uansukmani hugo khul khlai. Khul no lulai ri tak borok tak lai. Takha khe borok tamo hwnmani le full sleeve borok kaslai ma chwng. Tamoni bagwi yongkha waro thampuya, o yongkha chikin chikin. Abo warjakmani bagwi full sleeve si. Asole chini traditional hai uansuk nai naikha hwnkhe ang uansukmani agini chini ma borok rok, borok top no chum khana. Tamani hwnkhe bugra rok phapa phaibai tabuk chum borok. Blouse wngwi tabuk chumlaima bo tamo ba rinai ma je yakadi hwnjak hwnkhe tabuk set hin kalai phisa kha. Set ba abo bumul mama wansani o rinai ma jeni bumul hai khe kalai phisa kha. Nude nuk. Hwnkhe ebo hai khe mane sudu hachal twi nai kha khai, hwnkhe ri sari hai si. Hwnkhe khe boni sudu bethe simi si kwrwi. Bethe simi kwrwi ta. Ado, khe chwng khibiya wngwi tongo, adopt khai tongo. Ang bono no jaga jaga khe mano chini kaisa traditional abo chini agi nwng tobonai ni khe, na agini traditional eba culture no tobonai khe, botwi mungsa chwng khel khainani nango. Chwng top eba yak to full sleeve, noto ba half hata, to phano chini oro bugra rok phapha pipi blouse rok chumui, abo chini yana he ang ma khakao. Aboni bagwi jaga jaga o chini kwbangma no correction khaijaknai tongo. Hwnkhe main kok hwnkhe tabuk Janajati Suraksha Manch rok jeta abo khlaina thang tongmani, rally khlaina thang tongmani. Ang lukurokni thani obono no sanani muchungo. Uansugwi yapri senani jora sokphaikha. Tabuk hwnkhe no chwng, tamo hwnai education ni jaga o chwng sokphaikha, educated chini bwsa bwtwi rok. Borok abo hai rok khe borok bo abo khlai tong tong sini ba chini khe mix, mix abo adoption. Baksa hwnkhe ba chini lampra wathor hwnkhe tamni Hindu se wng tongo khe tamni wansa rok khe lampra wathor rwya ba. Rode rodo sagra di, rode ro, rwya. Obono tabukni borok hwnkhe belai kheno uansugwi ongko khlaiwi bahai khe hwnmani le chwng twisano, twimano khulum, omono Ganga mwtai. Ba buphang kotor hwnkhe mane kwmao. Education kwrwi ba jeno phano wonder wngo. Omo bo buphang kotor khe omayo, orono mwtai tongkhana, belai kheno abo mwtai, buphang kotorma orono mwtai tongkhana. Bono khulumjak kha. Twijlang kotorma khe ba nijeni mane uansukmani baire wngkha khe ba bono oro bo Ganga tongkhana. Ba ani mote khe ang jang khe sal kutung-ma ba, bahai kheno haino pasa sai phai. Iyano chini rotation revolution no bono borokni knowledge o kwrwi. Rotation revolution wngwi je sal pasa o tal phai wngmani, tal pohor wngmani, abo to chini education kwrwi ba. Hwnkhe borok tamo khlai kha, botwi rokno khulumwi tongo. Thik no nature worshipper hai phano adunik o naini hwnkhe talo se jaga pai tongo hwnkhe tabuk jora o tei chwng siyani bata je tal no swnamnai, sal no swnamnai, twijlang no swnamnai, buphang kotor no swnamnai, hathai kotor swnamnai, bono se chwng khulumnai bata ble. Kaisa to tongkhana ble chwngno mane, chwngno achai rwnai, chwngno bwthani swnamnai to tongkhana ble na. Nokha kwplwng aswk uanama chwngsa chwng athukri lekha baiya. Ha? Chwng jani jani orderly borok wng tong planet rok jani jani orderly wng tong, abo orderly sabale borok guri rwi tongkhana. Chwng se sal tal wng tongmani a khlainai no si naituk di hai si ani mote hwnkhe no. Tamoni bagwi swnamjak no ang khulumwi tongna bo tal bo swnamnai no se khulum de tal no tani khulumnai hino. Ani mote, a logic o tabukni generation rok phaikha hai si. Aboni bagwi chini LOP samano ang belai khe right wngjago. Bo saka tabuk to chwng jotono uansugwi ba bewi tei bro samani hai talo se jaga pai tongwi kha. Where chwng khe talo hwnkhe abo bwrwi phang kotor hwnwi salai jakmani. Wngkha pohor education ni pohor jephru phaio, kwchak no kwchak, kuphur no kuphur khe chwng nugo. To tabuk to o jug le. Tabuk khe technical jug, tabuk hwnkhe computer ni jug, tabuk hwnkhe boi talo jaga paima jug, tabuk de nwng tei waisa thangwi, o, omo khe khlai tongmano, borokni bwsa bwtwi no lekha pori rok hwnkhe borok de abono khulumwi tong sino. Hwnkhe abono differentiate, you just think about, abono twmai sanai, abono rwtawi nai di. Ang jotoni thani sao, mane abo Christian no prochar khaimani baya. Hai phano logic o phainani nango. Everything should be limit. Abo dhormo niropekho rastro tongwi nwng khoroksa tei khoroksa no nwng hakhai ma ma sokya, nwng hakhai ma ma khlaiya, nwng hakhai ma ma khulumya, nwng amano facilities maya hwnani abo scope kwrwi Bharat borsho o. Acha madam, Jonojati Suraksha Monchoni naharmung tamo wngwi man nini uansukma twi, tei bo bahai ungkuluk twi phan tongwi ba borok omo khe kwrak yapri sena thangwi tongkha, nwng tamo sanai bini o borokni yapri sema twi? Tabuk ang nini question ni answer no answer rwkha khai, hoito bui hothat khe, abo madam abo samani chaliya pho hinwi mano. Ang bo haino BJP o, 2014-15 ni simi 2021 jora tongjak. Delhi hai party office, Bharat borso ni kaisa party office kotor kok BJP ni arno ang 10 times thangjak. Ang sai mano. Borokni aro, puila swkang borokni mul montro si obo siba. Sabka saath sabka Bharat borso kwbangma borok Bihar rogo kwbangma bikhra tong si narsi miya bikhra ongso kwbangma tongo. Even Omo bo tamo ne Delhi o bo lama gana gana bosta song thunai tabo tong ta masing kwchangma. Nok huk kwrwi kwma borok. Kwma tong le slum area rogo. Slum area. Hingkha khe abo rokno borokni kok se khna thothok khe phaikha. Rajniti ang nono sao no, rajniti hingkhe kaisa business se. Yes. Bo kaisa market of business. Okay. Bo kaisa belai kheno kaisa platform, bo political market se, abo business se. Hingkhe bo tamo wngkha hingkhe, aro kaisa power bo tongnai, money bo tongsinai ta. Abo number Position. Abo position. Abo dui ekta tongo. Aro bisingo borokni kok samani kheno sabka saath, sabka vikas, sabka prayas. Beti bachao. Beti bachao, beti padhao. Aro phaikha kwbangma borokni ekdom montro kaha kaha kheno phaikha. Sentimental slogan hai jabai. Mane borokno jengbo twi kulogwi aronani. Bujikha, twi kulogwi aronani. Ang bo to ma khachikha bwle. Chini Tiprasa rok ebra kwlwkjak tongmani no bahai khe bo bini bai baksa sabka saath, chwng sini bo sabka vikas, chwng sini bo kha. Chwng bo to, ang bo, mane chini borok rok no bo to, tamani nok kaha kaha tongro muchungo ani bwkha ta. Gari kaha kaha ko omo khlaina muchungo. Hingkhe waisa bai gari koloma koloma hasong twi hasong phailikre kha Tripura o dulung dulung chagwi yang le no. 25 bosor CPM no khlai tongma jaga se, hingke joto loge rwlaigra kha, kaham kok. Adote atok bisingo tamo tong, abo ang bahai kisa atai naikha hai se. Yak naikha. Ekdom, tamai sasine aro bisingo, ayang horo naini de, ayang para o, nahai nakha kheno chwngsa sapur sasa, aro bo twisa twi pei, sutwi thai, khithai tongo. Aboni bagwi chwng uansukya ba bethik no yapri rok jotoni khatarnak tabo ang bujimani kha kheno borok rokni harmoni khe Bharat borsho tongmani no jotoni khatarnak khe phaikwmani kheno BJP sorkar. Ang tini ni studio ni bisingtwi ang sao no bahai khe dormo twi omo hai khe chini suppression depression phailaiya kho. Omo hai khe torture phailaiya kho. Tini borok omo hai kok tisaka sabka saath sabka vikas hwnmani bisingbo chini aro bomo hai khe chini aro khoroksa bai khoroksa bises khe chini aro hamper wngnai. Karon chini aro to aswk khe establish wng khlaiya kho. Education no ba socially chini aswk khe no chini aswk kathama hamya kho. Chwng khe tabuk no chini hani bangde fight khainai, dophani bangde fight khainai, abo dhormo de fight khailainai. Chwng chini aro teibo hamper wngkha ta, ta Manipur ni pore khe chwng no phaikha ta. Hwnkhe tabo oroni ang sanani muchungo, borok wngkha hwnkhe no bebsa khainani phaio, rajniti bebsa khainani phaio. Hwnkhe khe ba oro chini aro sabo kwbang kok, hwnkhe khe to wansa. Hwnkhe wansa rokni kok de nanai, nwng minority ni kok de nanai. Rajniti khe kheno kaisa bai phano, kaisa seat bai phano je borok pass wngnai bono government chalogo. Hwnkhe to borok se kwbang wngkha, borok bo borokni kokno nai tong ta. Chini interlocutor ta bo jora tei khlaijaknai saimanya. Hwnkhe bo hai khe thwngphaijak tongo ta. Hwnkhe oro jaga o no part and parcel of the, omo to manai ta bo, Janjati Suraksha Manch bo ta bo last e kaisa formula khlaijakmani. Abo orni wansa rok simiya, aborokni yak kwrwi khe borok bahai khe khlai mansa. Yes. Dono sasidi. Abo jodi borokni omo yang khai, bahai khe borok sahos wng, bahai khe borokni Astabal matho, je jaga worldwide ni kaisa international ni kaisa festival jaga o, bahai khe a din tei khe December tei juda date kwrwi kha da, tei juda din kwrwi kha da. Hinkhe nwng oro tamo bujiba, directly, indirectly borokni phai, hwnkhe aroni no phaio. Yakung nai no bujo. Yarang khe khai nini phaio. Ang tini oroni moncho bachawi, moncho achawi, okono no sanani muchungo borokni omo bisingni formula, mane, chwngno samung nangjai ta main kok hwnka kheno. Borok do no rajniti bebsa se khainani phaima ba, kwbang kolo se ba wansa. Wansa. Hinkhe borokno twi no oro Tripura hao borok khlainai. Borok to nwng, Amit Shah ji pha hwnkha, chini Prime Minister ma, omo Modi pha hwnkha, bo to nini ani jatiya ble. Chini jati de ba bo dosari. Hwnkhe khe sababik hakheno borok hwn khlailai tong ta, hwnkhe chini main kok hwnkhe chwng thansa se wngnani nango. Tiprasa rok tabo dhormo no twiwi omo khlai thai kwrwi, rajniti no twiwi bo chwng omo thai kwrwi, chwng hwnkha khe movement group si. Mukti juddho rwnai ni group si. Aboni bagwi Tiprasa rok khe thansa se wngnani nango. Thansa wngkha khe chini itihas kwthang tongmani abono chwngno phiyoknai. Obono ani samung lukurokni thani o. Madam, tei kisa hwnkhe, Janajati Suraksha Manch ni after press meet ni yagulo kwbangma organization rok, kwbangma personally bo khorang tisaka. Aboni bisingo, TSF ni adong khoroksa, General Secretary John Debbarma bo Santi Bikash Debbarma ni against, Santi Bikash Chakma ni against o, case khaikha. Aboni ADC government ni hoite kaisa show cause mankha. Hingkhe tabuk ani question khe omo se nai madam. Nwng khoroksa dopha hodani wngwi samung tangwi nwng norokni team Soikat Talapatra ni against o case khaikha, aboni Supreme Court o tabuk case cholibo tongo, bini against o kwbangma case bo tongo. Hinkhe tabuk Milon Rani Jamatia khobwi bini gana gini uklogo je tongwi tongnai, borokni against o norokni bwkhaktwi ba nini bwkhaktwi case eba kwrak yapri semung totong tumung kwrwi hinkhe tangwi tumung tongo hinkhe buphuru khainai. Ani mote hwnkhe no ADC government no jara chakri khlainai rok, boroni limitation tongo. Dormo twi bwswk twi kok sanai, boro as a government service hisabe boni kaisa criteria tongo. O jora twi khlai mano, o jora twi khlai maya. A motabek no bo khlaijak khna, je jaga o bo dhormoni kaisa bit borok buya, ba ekta bo somajni kaisa mungsa se khlai tongnai, bo to sorkarni kormochari bile. Kormochari wngwi tongma khe nini kormocharini criteria o bo jora twi nwng khlai mano. Abo nini chi baire thangkhana, aboni bagwi bono capital wngya phano normal punishment chakri khainai rok to transfer to rohorjago. Hwnkhe abo bisingno khlaijak khna. Phiya ba ang sanani muchungmani wngkha khe, je jaga o constitution o chini ST category, ST facilities romani abo dhormo no nahawi rojak ya hing tongkha khai, Milon Rani jodi omo hai khe kok sai tongkha khe bo constitution ni against sama khlai. Jodi constitution aro chini protection tongkha khe, Christian rokni ba jekunu dhormoni protection tongkha khe, Bharat borso ni amo songbidhan o tongkha khe, nichoi borokno punishment ronani bagwi sanani chini scope tongo, chini rights tongo. Nichoi borokno bujra tei bo dhara bai punishment rojaknai, abo bo nichoi tongnai. Abo mani next step after 25th of December, abo chwng uansuknai. Ang abono kwrak kheno sai mano je, miya phuru chini ani dada bo hwnkha, sir bo hwnsini chini dada mon sir bo clearly constitution matter sakha. Schedule caste wngkha kheno dhormo twi khlaijakmani, borok khe untouchable ni group rok. Chwng Christian ST rok hwnkhe, chwngno wngkha kheno ST rojakmani abo dhormoni twi rojakmani ya. ST wngkha kheno dhormoni twi ya, bo jekunu Hindu pha khai mano, Christian pha khai mano, Buddhist pha khai mano, bo ST, ST, ST no. A category o se chwng khopjago. Hwnkhe aro bahai khe India ni constitution o bo kangkhung bataiwi Milon Rani thangra thangta Supreme Court bai lorai khaigra si thangta. Naignang ta chwng bahai no, mamo bo se jora tei Christian rok bomo tei jora tei protection manwi man. Bo jodi horo yapra khang khai bini khanai. Abono ang sanani muchungo, ta bo jora tongkho Milon Rani chini no bukhuk, bo uansuk khai tongo, haino bukhuk pepla ma bai wngya, bukhuk kaisa hokotra kongsa bai se bolong khamo, mane chini bukhuk ni kaisa kok kok mani, bwswk jora tei khe borok ni hamper wng, boni odhikar kwrwi buino, omo tei khe mental harass khainani bini right kwrwi. Madam, thanai salsa salni swkang nukha, Jonojati Suraksha Moncho ni press meet ni yagulo Tripura Khatriya Somaj kwnwi branch nukha. Kaisa branch hwnkhe, kaisa hwnkhe saka borok Jonojati Suraksha Moncho no support khlaiya totally. Tei kaisa branch aboni salono kaisa press meet khaikha 3:30 o, kaisa press meet khaikha 4:30 o. Borok khe sai rwkha Jonojati Suraksha Moncho ni a rally no, a mass gathering no borok support khlaio, Khatriya Somaj, aro bebak Tiprasa mwkhang mano. Jonojati Suraksha Moncho bo Tiprasa mwkhang mano, Khatriya Somaj bo Tiprasa mwkhang mano. Tamo sanai Tiprasa mwkhang bai Tiprasa mwkhang tabuk nang tonglaimano madam? Belai dukhoni kok se wngjago ang abono hwnkha khe naidi. Tripura hani itihas no naikhe, Tripura hani bugimung no nai naikha hwnkhe no, twma ba Christian, twma ba non-Christian, twma ba Molsom, twma ba Jamatia, twma ba Riyang, as a Tiprasa wngwi se chwng oroni o deprive hai se. Socially, economically, politically chwng joto jaga no deprive. Oro jaga o tabuk bo se thansa wngdi wngdi he bubagra khorang kichigwi sai tongo. Chwng minority phano chini uklogo itihas le tongkho ba, a itihas no twiwi chwng demand khlai mankho. Abo he sawi chirigwi tongwi bo se, tabuk bo se khotriyo he thanglaiwi se aro duita part rok se wnglai tongo. Oroni o mane division khlaima rwrwk, borokni khe lab wng rwrwk. Chwngno khakma rwrwk, lab wng rwrwk. Abo tei do bubagra se Hindi bai sakha. Kokborok bai kwbangma bekha khlai baikha bwle chini bisingni leader rok bo. Thansa wng sidi. Chwng tak chwng teibo to phaio no, sao no. Tei leader chini se okra okra leader rok bo sao no. Chwng tabuk thansa mangra sinai thansa mo. Tamoni bagwi? For what we have to be together? For what we have to be united? Bo karonni bagwi chwng thansa wngnani kok khorang ma tisaka bono sagradi. Chwng chini hao vote roi bo haino, tabuk jora ST facility se borok hwno. Ha? ST ang belai kheno jora jora ma se ma mwnwi. ST facilities no to tongra khode. BJP ni Shukla Charan Noatia Christian, ar Pramod Reang Christian, chini Bikash Debbarma chini minister bobo Christian, Patal Kanya Christian, ar kwbangma Christian tongo. Tabo omo te haino mane amo jaga omo te kha eto position to kha eto borni ego problem, ego, first of all ego. Ta chini bukhuk Patal Kanya aro thang tongmani, that is totally ego. Mungsa mungsa wnglai khana, bubagra bai tama wnglai khana, bo aro thangwi kwlai tongkha. Acha, oro jaga o nai nai di, borok tamo tini jora pungmani asa. Tamo pungmani asa borok. Ike obo hai khe tukra tukra khlai ma rw, borok khe subida na rw. Borokni kaisa no lokho, mane bahai khe chwngno chini demand no rwya wngmano. Ta bubagra ayang dikini bai kwrwnglai tongwi mani, abono taisi phra ang sao. Obo Jonojati Suraksa Manch hamani, ang to je khorang amo maya, bo to BJP ni khoroksa MLA, nwng to uansuk di, tamni bagwi kok saba, bo khoroksa BJP ni MLA. Akhil Bharatiya bo, mane BJP ni no, tabo RSS ni kaisa branch, mane tabo Baburam Podo bo, ta sanai, Hindu Parishad ni khoroksa sisyo. Bo RSS ni kaisa branch. Hingkhe total bor bwrwi songnai thansa se. Aroni se hakhe phailai tong ble. Mane waisa suri kongsa bai kogwi nai, waisa suri kong bai kogwi nai, homa hai wnglai tonglai ta ko. Hingkhe oro jaga aboni bagwi ang nono teisa phra ang sao. Abo totally phaimani RSS ni phaio, obo bebak na khe phaio. Borok naharmung khe tamo, borok mane dhormo niropekho rastro hwnmani no, borok Hindu rastro khlainani bagwi second time Modi ji omo khlai phro, ang omoni phaio, tamo nai bono Dehradun ni phaio, aphro ang Women Commission o tongkho, Women Commission o tongkho, aphro Dehradun o chwng seminar 4 din khainaimani, abo porokiya no twi aro seminar wnglaimani, porokiya mane abo tei kaisa ain, family matters. Acha. Abono twi, porokiya no twi chwng aro thang phro. Abo Delhi o chwng phai phro, omo hamani, Modi ji bo 19 o teisa phai phro. Botoman aro tamai salai tong party office o Hindu rastro declare ridi hinwi sao. Hindu rastro declare ridi hinwi sao. Hingkhe Kerala rokni yang yang state rokni kwbangma Christian MLAs tongo. Chwng aswk baisa khe ma salai kha. Are, obo ba sabka saath sabka vikas sabka prayas man ba obo ba swang se pate jabole o mane twk dula o aro amo singi kwbangma. Obo belai bejo wngnai ma, chini belai bejo wngnai chwng ma salai kha, Kerala ni chini Christian MLAs rok bai ma salai kha. Aphuru chini ang uansukha, obo chini bagwi bises khe abo hamper wngnai chini Tiprasa, Tipra o. Aboni bagwi ayangni phai kheno ang decision nakha, ang dophani gana bachanai, ang mansak, ang manjak hai hwnmani koya je mansak, ang dophani gana bachanai. Abo nugwi jani nwng BJP yago phai bai? Yes. Abo ang press meet khai phro bo sakha bwle, jephru BJP yakao, ani khorang tikhlai maya, ani khorang pepla maya hwnwi ang sao, ang tei mungsa sai borok ano jotesto rwkha bwle, Women Commission rwkha, Jonojati Morcha ni State Vice President ang rwkha, phaikhe tei phano rwkha, hwnkhe Crime Branch ano Vice President, All India ni Swadeshi Jagaran Manch ni board member, ano borok jotesto sonman rwkha. Chair rwkha, nwng power khamai hani basui nakhe. Na, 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 abo borok ano rwkha, commission rok ano rwui tongkha, abo mane gari bo rwkha, ano omo khe mane monthly bo kisa kisa rwkha, commission o tongmani, belai sonman bo mankha, aro bo TCS, IAS ni rank, abo rwkha thengno, kintu ang kaisa khe mai tamo gamsa misiwi khakla thepma hai, abo ani bwkhao sojjo wngya, aboni bai jephru bubagra khorang rwkha, obo chini abo belai kheno right time, chwng khorang tisanani jora, abo chwng je masa chwng jotono aro thang rwnai bata. Aboni bagwi ang bebakno ungkulo rohoi suchi phano samphai bwle ang bubagrano. Dophani bagwi je masa ang bahaino, as a dopha wngwi ang tini tongmani khwna phano thwi mano, hai phano ani dophano ang tamo kwlangnai. Kaisa no khorang tisa langkha hwnwi ani bo kaisa hukumu kwlang se ano. Madam, nwng saichungo saka, BJP o kwbangma MLA, montri tongo bebak Christian. Hingke nini mote hingke government bai o. Government bai o. Jonojati Suraksa Moncho ni dabi to je Tiprasa rok nijini dhormo khibiwi, nijini riti niti khibiwi, hingke Christian wngwi thangkha bo SC seat kaisa se wng thangthok. Hingke tamo Tiprasa MLA, Tiprasa montri, Tiprasa leaders jeta chair twi tongnai rok. Bongni ki seat Kepla da na? Yes. Borok to, mane ST ni quota o se seat o se ma bole. Ha, hwnkhe borok no khe ba BJP government se paijak bole. Ama Rampada Babu srokno ba, mane Milon Rani srokno ba ang bahai, mane yakungo se sani, yakungo sano tanma hai swngjak bole ang ba. Government paijak bole, tabok hai jorao ang sanani muchungo. Sukla Charan jodi no bo Christian wng tongkha khai, kwbwi no bo mane swngcharni aborokno khibiwi ang chuknoha bai hani halokno Bible ni twi khe ang sima kha hwnwi jodi boni sak uansuk kha khai, tini phano khwna phano baham bwtwi to chwng thwi mano, jara Christian to pholani kok se uansugo. Jodi uansuk tongkha khe tini bo resign rwnani bata. Tini ni bo resign rwnani bata. Pramod Reang song tamo tamo chuksa. Tar mane to nwng Jisu no yang tongra di, ani MLA seat no ang narwk tongra na hwnma se kwlai bla bo. Jisu nwng yang digi tana hagra khodi ang MLA ni khe borok main tongra na. Boni pore MLA kopri pho 5 bosor pore election pore CM pore khulum kha ba ang Christian kaham wng tongnai ta. Kok ta. Why the all these people are keeping silent? Borok tabuk ongkhai phaina nango, borok kok sanani nango, kok sadi tabuk do. Sadi. Obo nwng no party khlaima abo to swngcharni matter khosi. Nwng khoroksa Christian wngnai rok hwnkhe, nini adhyatmik matter no se nwng siwi tong hwnkhe, nini a pohor no tei bophor nwng sakhi rw sinai borok nwng thani. Sadi tabuk. Abono ang sanani muchungo. Chwng, tamani chini borok gwnang chini Babu Rampada no ang sanani muchungo. Bo next generation rokni bagwi bo kebengwi tei ta bachathwng. Je bo khlaimani khlaikha, belai kheno kaham. Kintu next step bo omo hai khe nakha hwnkhe, tamni chwrai rok yakha glak bwle. Tamni chwrai rok yakha glak, tabo je siring siring tongnai, ani tabo tin bage dui bag ani kwrwi kha. Babu Rampada ni to tei bisi kwrwi khna, ani buphani si soman ba. Borok duration bwswk thang ba. Phiya bo next generation tamni hai chwrai rok tabo student tongnai rok, borok to bobiswt tongo. Borok kobor hai khe bacha phro hwnkhe, omo hai neta masa masa rwchapnai bwle. Yor yokno. Hai, belai kheno hambai, madam no. Chwng panda paithak phaisingno thangchinai, ani paithak swngmung tongnai. Jonojati Suraksha Monchoni kok rwksani manma sana palano wngjago kha. Borok sao, dormantorito Tiprasa, Christian, target Christian no, Christian rok baithangni mwtai atai no khulumliya, hinkhe khe riti niti narwkliya, mane Tiprasa Hindu ni culture jeta borok narwkliya. Haini bagwi borokni ST seat cancellation wngthung, borok obo naio, borok sanmung bo abono a naharmung no poito rally. Hinkhe tabuk Tiprasa dophani bisingo kwbangma Tiprasa tongo, kan borok chum borok sago kwrwi kha, bukhugo mani kok kwrwi kha, nogo rondok, noksu, lampra wathok, in fact, ker mwtai swnwi se borokni society o kwrwi kha. Omo hai Tiprasa rokno, mane je borok mwkhang Tiprasa ya, ST facility nai tongo. Omo hai Tiprasa rokni ST cancellation wngna da nang nini mote tamo wngna? Belai kheno nango, twmani hwnkhe borok to kulanga hai se. Kulanga title tamnai hijra hwnsinai. Yang buya, yang buya, na bukung bara, na bukung kolok. Na wansa, na Tiprasa. Oro jaga o bo hai rokno se chwng wansugwi khlainani nango. Kwbangma oro sohoro ang nuk bwle, chwng MC election phro gurimani. Mwkhang khe bwle wansa no bo kosol bo ba mixed tribe wng thangkha ba, wansa bai kwbangma kaijak kha ba. Akhe bwle no kok kokoi ma rok khe bengai sama hai rok khe sao kok borok rok baksa. Mane koira khe se to akor khe tama mwnai ko borok kok khe bengai bengai hai sao. Mane Bangla kok sok ya, Bangla kok bo sudong sok ya. Kok borok bo to ma sok ya. O ata se khurung koira poira khe se hwmai ta. Abo hai rok sa borok. Hwnkhe obo hai rok wngwi tongbai o, hwnkhe bodrok ni kok bai kok rok kono se wansuk ya. Ar tei kaisa sanani muchungmani hwnkhe chini major problem no naharnani thangkha hwnkhe. Obo tirok chikon mokon kisa masa obo tirok no chwng hai se minority. Ang khe no jara kokborok maya khe tongnai hwn phano borok no to cancellation khainani, borok no to nango no hai se kok sapre chwrai rok hai kok sakha khe to borok no cancellation borok se khai bata a kok ek lai mo. Phiya ba main kok hwnkhe chini nangkukmani hwnkhe joto wi se chwng kisa ba a buchiya rok bo chwng twi phainani nango, jodi phaiya nang hwnkhe ba juda title bai thangkha, abo alada bepar, abo jasai khe abo tirok khlainani nango. Abo main kok khe chini aro suroksa singya ba chwng ADC area o se chini separate state se nangwi tongkho. A separate state o se nini nukhung soi se nini nok wngphro se, aphro se nini nok no nwng bahai khe sajoknai sajokma sini bwle. Hai de ba? Hwnkhe aboni bagwi ang hwnkhe dormo no bo major wngjak ya wngwi tongo tabuk jora o. Tabuk chini Tripura hani situation, o burning issue tamo ba? Chini land rights, chini tamani political rights, chini education, Joto jaga chini tabo script no twi bo wngkha tini chwng kok salainai, abo bo belai major. Hwnkhe oro jaga o nwng tei bwrwi nwng kok swngmani, abo to belai kheno nango, borok to cancellation khainani se nango. Haiphano chwng tani khlaiya hwnmani le chwng haino se kisa. Chwng aro se khuk twi monok lai tong kho ble. Yes. Hwnkhe Greater Tipraland, Greater word tamni bang phaiba. Chini aro bising ADC to Tipraland no jeta IPFT rok khlaimani. O Greater hwnmani tamni bang phaiba, bubagra no Greater. Bo hwnmani mane, jara tabo phano jara sohor area rogo, bises khlai town na chini Tiprasa rok tongnai rok, borok yang biyang, yang biyang tongnai rok, borok ekdin salsa emon kheno borok mane emon jagao sogwi yano, borok baddo wngwi kwma sokma thangnai, abono kwmanani muchungjakya bubagra khe. Aboni bagwino Greater Tipraland, borokno area rokno khobwino, borokno soho omo khlaiwino, chwng chini majority, chini je tongmani no, the minority microscopic wngkha hai phano, bono de tei kisisa thupsa khlaiwi chwng chaplai mano, abo khe boni naharmani bubagrani. Hingkhe oro jaga o se tabo o, tabo Janajati Suraksa man hwnai rok. Tamoni bo tukra tukra tabo de Tipra Khatriya Somaj ni de dui dol wnglai tongjak kha. Aro jaga o ta jemon, borok le Amra Bangali ek hwnkhe joto se ek wngmano. Chini bising khe bahai ya chwng tonglai kha na de. Kaisa khe Khatriya Somaj se, kaisa khe chwng khe amo no support khaiya, amo Janajati Suraksa Manch ni rally no, tei kaisa khe chwng khe support khai, wngsai tongkha. O yongla hai ser kaya no, abono chini dophani swraimung. Chini je thansa lai maya, yongla ser kaya hai, obono chini swraimung. O khasiya rokno jora jora khe ang belai kheno ma uansugo. Aboni mane salsa emon capital punishment sok phainai ang saka, chwng kwrwi kha wngwi mano. Chini next generation no borok yaka glak. Jara khasiya neta tongnai, dophani against wngnai, aborokno uchit sikha rwnani bagwi chini dophani bwsa chwrairok bachanai. Karon borok buini dophani bahai bai khe development wngwi tongo, buini dopha bahai khe chwng saka phur saka borok khe nugwi tongo. Hwnkhe borok oroni, borok oroni omo khlaiya, oroni stumbling block wngmaya, borok mane borokno bada khaimaya. Do nwngno sadi, nono kaham jinis nwng si tongma nono bada khlaijak hwnkhe nwng jekha pho usiri na naiglak da. Tamni chwrairok hwnkhe no, o chwng sati phaikhre hwn ta. Sati folding khlai, bono sati phaikhre wi hungna rwya. Amo twi haini jug ya le. Tabukni hwnkhe no, o, tamo hwnai, 1930 rok, 40 rok ni aphuruni borok liya le tabuk ba. Tabukni jug chini borok rok tabuk, tamo hwnai bises khe social media active wngmani bagwi chini borok rokni abo bo motamuti buini borabor ni a level o thang sogwi kha. Chini borok rokni mentality ta. Hwnkhe abono nwng romwi narwkmaya, jara kebengnai, naidi. Tabukni chini jorani pore next o nai naidi. O borok rok tabuk jara college rok, yang yang pori tongnai rok, yang jara phatar pori tongnai ba omo youngster chini hapha pori tongnai, jara English medium pori tongnai aborok. Kuno din no nwng bono tilang thangwi o omono khlai di hwnwi khlai rwi maya. Thangwi omono khulum sidi hwnwi homaya, boni choice bo, bo sak sakni own choice no bo decision nanai hai se. Hakhe madam, pasang koklam panda paithak phaiching thang then last paithak question tongnai madam. Janajati Suraksa Manch ni dabi 25 tarik December o Christmas ni salo borok 50,000 borok kuthum rwnai hwnwi sao. Hai khe a 50,000 ni gathering o je phainai hwnwi tongnai rokno nini paithak kok kwcharmung tamo tongnai? Ang jotoni no Tiprasa ni, Tipra, mane joto Tiprasa ni bwsajwk wngwi, ang as a Tiprajwk wngwi, ang nirokni bwsa eba nirokni bukhuk eba kheno nirokni dophani khoroksa chugo chukya phano, kaisa dophani bagwi uansuknai wngwi, obono ang nirok thani koinani muchugo. Chini tabuk obo hai wnglainani jora ya. Obo chini nangkukmani karon ya. Nangkukmani karon dhormono twi ya kho. Nangkukmani karon khe chini yakung tolani ha ni matter khosi. Yakung tolani ni ha tongo khe nwng Hindu de khlai tongnai, nwng twma khlai tongnai, abo alada matter. Borok je ta haino se kisi sao se, teibo se ST facilities no komre rohornai hwnkhe, aborok hwnkhe to nini kwbangma digini mathai sokthai nini Tiprasa, chini Tiprasa se chini kwbangma digini komai thanai. Rajnoitik babe assembly seat hoite arambo khlai kwbangma jaga chini omo bonchito wngwi thanai. Hwnkhe abono no bahai khe nwng rokha khlainai, abono se uansuk laigrana. Aboni bagwi ang jotoni thani obono no sanani muchungo, belai simple kok bai ang nirokno sanani muchungo. Chwng phiyokjaknani nangkha hai se. Chwng phiyokjaknani nangkha. Chwng yoknani nangkha hai se. Bises khlai chwng le tamo bo nai chini bwsa bwtwi rokni bagwi nwng ang tamo kwlang thangnai? Borokno tamo solution kwlang thangnai? Borokni tongwi thangwi sinijagwi thangnani kwbangma prithibio omo hai mane jati kwmajak kwbangma tongo. Aro de nini Tiprasa rok bo de khopjakno. Abo se wanadi. Oroni nwng Christian, nwng Hindu hi homa bai wngya. Nini Tiprasa de kwmalangno, nwng oroni tongwi de thangmano, o ha Tipra ha aswk rangchak ha bo nwng tongwi de thangmano, abono se chwng swkang uansukthai. Abo nwng joto thansa wnglaiyano. A 25 tarikni abo just wansa rokni formula, wansa rokni omo khlai khlaijakmani, mane borokni chokranto bai khlaijakmani, omo kaisa borokni formula, omo kaisa borokni, tamo hwnai chwngno chor dawi chwng bai chwngno, tamo hwnai thungkur rwlaiwi borok sujuk nanani, abo kaisa din. Aboni bagwi a dino nirok important ta rwdi, jani jak Ishwar kintu nini ichha khe nini nogo nwng khulumwi mani, Ishwar kintu mondiro tongya, Ishwar kintu bwkhao se tongo. So, nini nogo tongtwtwi ni nwng sabono bo mwtaino khulumnai, abo khulumwi tongdi. Abono twi juddo nangnani nangya, abono twi walainani nangya, abo controversy khainani, abo chini hao belai kheno joraya. Ta Manipuro naile, bebak omo wng thangkha, Modi khlai rw hai tong Modi naisuya. Ha? Hwnkhe aro jaga tamo saboni khoti wngkha, Manipuri rokni, Manipur hani borokni khoti wngkha. Aboni bagwi takhuk tei bukhuk song chwng obono no ma uansuknai. A dino nini nokni step tana di, je jonojati suroksa mansi hwnai rok borokni logo nai nai di, besirbak khangrai phaiya no. Aboni bagwi ang rokno sanani muchungo, chini somoisa dhormo ya, chini somoisa ST, mane ST facilities no normally abo hai khe chini belai kheno khatarnak chini dophani abo, tamani teibo chini odhikar komwi thangnai, aboni bagwi belai kirima singsa decision, abo jagao nirok samil tang di hwnwi ang jotono thani kobogo. Obo Christian wngnani eba mungsa Hindu wngnani a bisoi yakho chini ha wngkha kheno. Abono jotono thani ang haino hai ani khapangni hamjakmung yapharo. Belai kheno hambai nirokni bisingtwi khe chwng borok rokni thani eba chini dopha rokni thani chini bwkhani kok sanani chwng khenma mani bagwi. Haino hai chini bwskango tring bisi kwtal phai tongo. Tei Christmas je dophani phang tong, je Christian, mane jara Jisu Khristono khulumwi tongnai borokni phang tong hai phano kaisa bo kaisa Ishwarni kaisa utsob, kaisa tamani Christmas ni abo hamjaklaimungni batabaran. Aphuru phaidi chwng jotono khakchangwi chwng joto khoroksa tei khoroksa hamjakmung baklaino. Ani baithangni wngwi, ani nukhungni wngwi ang nini thani ani hamjakmung yapharo tei chibai jotono khulumkha. Hambai. Belai kheno hambai ma rwo madam no, nini nangkukmani jora swnam rwmani bagwi, hakhe lukurok no nugwi mankha na. Bwskang 25 tarik tamo wngno kebo saimaya. Kwbangma borokni bwkhao kwbangma swngmung, sabo o Jonojati Suraksha Moncho ungkulugo sabo tong. Madam bo saka sabo tongwi man ungkulugo. Phiyaba sabo tongwi man abo kotor kokya, kotor wngkha Tiprasa kiching Tiprasa. Yasi pakuk laiwi, khorang tisa laiwi tonglaimani. Omo hai yapri semung phainai salo Tiprasa dophani sakao bomo hai akos kotor phaimano kebo saya, jotono kiri koro khachuk buchuk wnglaijano. Swngmung bwkhao kaisano, next Manipur da wngno. Kok kwrwi, next Manipur wngkha hwnkhe tamo wngnai omo chwng jotono sai mano. Tini nangkukmani koklam pandao chini borom gwnangjwk Ati Jamatia madam phaimani bagwi nono paiphlaiya hambai. Hambai. Hai khasini lukurok norok khalok nai tongmani bagwi nokno hambai ma yapharo bwskango tring tei Christmas. Aboni yagulo phaio Ingraji bisi kwtal. Kok khe December ta tei aboni yagulo January bisi kwtal phai tongo. Jotoni bwkhao kaisa tongthokmung boyar sibjai tongo. O tongthokmung boyarni bisingono 25 tarik kahai sal kotor, sal kahamo kotor rally wngna thangwi tongmani. Aboni bagwibo borokni bwkhao khachuk buchukbo wng tongo. Kwbangma swngmung achai tongo. Kok kwrwi bwskang sal tamo wng amo nuklaiano jotono bisi kwtalni hambai, Christmas ni hambai, kha kaham tai Ingraji bisi kwtalni, advance bisi kwtalni kha kaham yaphurwi tinini koklamo orono moson laisibono, mwthang laisibono kha logi nai tongmani bagwi jotono paiphlaiya hambai. Khulumkha jotono.